A dyma ni nôl i'r de I ddala y diwedd y berniadu yr cyffle ifanc yn yr adran by. Ni'n gweld y berniad Gareth Price gyda yr enillydd. Dyn sydd yn trafod pencampwriaeth. Ie, yeah, wedi ennill pencampwriaeth yr cyffle ifanc a hynny yw Richard Miller a Meirion Davies. Heniaf timeless yw'r gaseg fach wen a'r drwyn bach pink na. A daeth i'r brig fan hyn wrth ennill dosbarth yr ebolesi dwy flwydd, ond wedi mynd mlaen yn syth I gael ei ddewis fel bencampwraig yr cyffle ifanc y flwyddyn hyn. A tu ôl iddi, mi atgofio fe oedd yr ebol tair blwydd, Thistledown Arctic Cat I Sandy Anderson, ond dyma hi y gorau o'r cyffle ifanc ar y maes y flwyddyn hyn o dan y beirniad Gareth Price. Ebolest dwy flwydd, heniaeth timeless I Richard Miller a Meirion Davies. Gewn ni gair bach gyda Hannah sydd yng nghwmni Richard Miller ar ôl ennill y bencampwriaeth y stoc ifanc yn yr adran by. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn, unwaith yn rhagor I Richard Miller. What an amazing morning for the Heniaeth stud, repeating last year's championship. I know, just fantastic. And they're full sisters, they're full blood sisters. They're both Ankton full sisters by Trouvelle Houston that we brought back from Australia. And timeless, we've been Ankton three times. She was champion at Glenusk here on the same showground. So yeah, fantastic. Yeah. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Thank you very much. Diolch.